Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Mapele the Boss va themendela kumbe ku ndhundhuzela album ya Benny Mayengani the President leyi ha ku humaka leyi nga thyiwa leswaku ri va matiko yi hume hi siku ra 10 N'wendzamhala lembe ra 2022. Hi ta tsundzuka leswaku Mapele the Boss loko Benny Mayengani the President va humesa album leyi a yi thyiwe leswaku ri Jesu va kali va tseketsela album leyi va endla na nkandziyiso ka xiyenge xa mabulu laha a va ri thwi eka nongonoko wa vona lowu tivekaka hi vito ra Rhandzana ni Magaza. Va karhi va yingisela album liyana ku va karhi va sola va vula leswaku ri album liyani a yi na ntikelo kumbe xani a yi na matimba. Leswi hi nga vona swi hoxekile ku va Mapele the Boss va kumeka va endla vuhleri ku fana na ti-YouTubers na vona va ri xiyimbeleri. Hi mavonelo ma mina ni voni swi kumeki swi va swi hoxekile swinene, kambe sweswiwani va niki mavonelo ya vona hikuva va tsala ka xiyenge xa mabulu va vula leswaku ri album leya sweswi yi na matimba ku tlula album ya Jesu. Va tlheli va kombisa leswaku album ya Benny Mayengani the President yi na mahungu ya kahle, naswona loko va yingisela risimu ra Beef ri twakala ri paku kahle naswona ri na nhloko na cila. Hi nga tivi leswaku ri i beef ya mani leyi nga ri ku na nhloko na cila, kambe Mapele the Boss va kombisa leswaku ri beef ya Benny Mayengani the President yi pakapaku kahle, leswi vulaka leswaku ri yi na masungulo ya kahle na loko yi hela hi ndlela ya kahle. Hi ta swi lemuka leswaku Mapele the Boss na Benny Mayengani the President a va dzahisani fole, kambe hi voni Mapele the Boss va fika va themendela kumbe ku ndhundhuzela album ya Benny Mayengani the President. Loko ho humesa album u ri xiyimbeleri yi themenderiwa na hi vanhu lava hi tivaka va ri valala va wena, swi ta vula leswaku album yaleyo u yi tirhi kahle swinene. Ndzi tiyisisa ku vula marito lawa hi mhaka ya ku ha swi tiva leswaku Benny Mayengani the President na Mapele the Boss a ti dzahisani fole. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla, nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini naswona u fike kona exigodini xa Mampela. Loko ri ku minkandziyiso leyi avelanaka na n'wina yi mi khoma kahle hi kombela mi tlhela mi like. Vulavula hi xiyimbeleri lexi xi nga endla vuhleri eka album leyiwa ya Jesu. Xiyimbeleri lexiwani xi vi live ka Facebook ivi xi endla vuhleri hi album leyiwa, laha a xi ri ku soleni swinene xi karhi xi tseketsela na ku vula leswaku ri muendli wa album leyiwani u wile.